Сәлам дуҫтар. Айдар, етәр инде. Ҡыҙыҡ бит, тарихты белергә кәрәк. Назгөл, һин беләһеңме, унлар ырыуы ҡайҙан килеп сыҡҡан? Туҡта, бөтәһен дә һөйләп бөтмә. Киттек Ҡариҙелгә. Унлар ырыуына. Ҡайҙа барабыҙ? Мин әҙер. Остоп! Унлар ырыуына. Нурбостан Ҡариҙелгә юл алды. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы бында унлар ырыуы йыйынын үткәрә. Район үҙәге Ҡариҙелдә унлар ырыуы башҡорттары, ырыу тарихын өйрәнеүсе белгестәр, этнографтар, тарихсылар йыйылды. Өлкәндәр идея бирҙәр тураһында һөйләште, ә беҙ тамырҙар балалар янына ашыҡтык. Туйғансы уйнарға, аралашырға, ғаилә менән фотоға төшөргә. Унлар ырыуы бик үҙенсәлекле ырыу, уның исеме лә бик ҡыҙыҡ, сөнки аларҙың исеме боронғо һунлар менән бәйлелер тип әйтергә була. Беҙҙең эраның башында алар ҙур миграция сиктәрендә Көньяҡ Уралға килгәндәр. Әлеге ваҡытта унлар ырыуы күбеһе Ҡариҙел районында йәшәйҙәр, шулай уҡ Асҡын районында, Балтас районында йәшәйҙәр. Беҙ аларҙы генетик яҡтан тикшерҙек, аларҙың генофонды шулай уҡ табындары менән бик яҡын торалар. Әйтергә кәрәк, унлар ырыуының шәжәрәләрендә лә шулай уҡ Майҡы бей тигән ата-бабалары атала. Майҡы бей ул шулай уҡ табын ырыуының ата-бабаһы булып тора бит инде. Хәйерле сәғәттә, ҡыҙҙар, егеттәр. Хәлдәрегеҙ, кәйефтәрегеҙ нисек? Беҙ һеҙгә Өфө яҡтарынан Тамыр телеканалынан килдек. Әйткәндәй, һеҙ Тамыр телеканалын ҡарағанығыҙ бармы? Ниндәй тапшырыуҙарын беләһегеҙ? Кем баҫып әйтә ала, ниндәй тапшырыуын белә? Беҙ һеҙгә шундай нуртиндәр бирәбеҙ. Әйе. Ошо нуртиндәрҙе һеҙ бүләккә аҙаҡ әйләндерә алаһығыҙ. Һуңынан. Афарин. Һиңә нуртиның исемең нисек? Рүзилә. Ниндәй тапшырыуҙар тағы ла әйҙәгеҙ? Ни тапшырыуҙар тағы беләһегеҙ? Әйе, егет. Бер нисә һүҙ сулпыр тураһында әйтә алаһыңмы? Унда нимә эшләйҙәр? Йырлайҙар. Йыр бәйгеһе. Тап шулай, йыр бәйгеһе. Һиңә беҙ бер нуртин бирәбеҙ. Афарин. Афарин. Иң күп нуртин йыйыусыға беҙ унлар ырыуы зирәге исемен тапшырасаҡбыҙ. Һәм бик шәп һеҙгә бүләк эләгәсәк. Шуның өсөн ҡатнашығыҙ, отҡорлоғоҙҙо күрһәтегеҙ, дуҫтар. Ихтибар! Ә хәҙер йәнһүрәт ҡарайбыҙ. Миңә Баҡорттар серия оҡшаны. Художниктар бик яҡшы геройларны төшөргән. Миңә оҡшаны ныҡ Аҡнур. Аҡнур бәләкәй малай, уға бәпәс әйтһәң оҡшамай яңы. Геройҙың исеме нисек әйҙә? Ҡысҡырып, ҡулдарҙы күтәреп тороп. Я, Нур. Афарин. Был геройбеҙҙең исеме тағы ла нисек? Әйтеп бөтһәм? Исеме нисек? Тағы бер тапҡыр. Айянурҙың ниндәй яратҡан төҫө? Ҡыҙ. Әйҙә нуртинды ал. Әйҙә сығып нуртинды ал. Һиңә бер нуртин. Афарин. Ҡулды күтәрәбеҙ һәм яуап бирәбеҙ. Әйҙә ошо егетебеҙ әйҙә. Юҡ, Ихнур түгел, егет. Баҫып әйтә, ишетмәй ҡалдым. Уй, Нур, тап шулай. Дөрөҫ яуап. Әйҙә сығып нуртинды шулай уға. Хәҙер минең сират. Унлар ырыуы хаҡында һөйләйем. Унлар ырыуы. Унлар һүҙе ике өлөштән тора. Ун һәм лар. Тимәк, унлар ырыуы элек яу кеүек күп булған тип фараз итә алабыҙ. Унлар һундар тигәндән ҡалған тиҙәр. Һун дәүләте күршеһе Ҡытай ханлығына баш бирмәгән. Уларға ҡаршы яу сапҡан. Билдәле Ҡытай стенаһы ла һундарҙан һаҡланыу өсөн төҙөлә. 4-нсе быуатта һундар Азиянан көнсығыш Европаға баҫып инә. Шул мәлдә уларҙың бер аймағы Башҡортостан ерендә тороп ҡала. Шуға ла беҙ унлар ырыуын Аттила Батыр беҙгә бүләк итеп ҡалдырған
халык дип әйтә алабыз. Унлар ыруы башкортларының тарихы 13-14 буаттарда языла башлай. Тәүдә улар Төньяк Уралдан Агыйдел елгаһы буена күсеп ултыра. Азак унлар ыруының бер өлеше Танып елгаһы үзәненә, калгандары Каридел елгаһының уң ягына һәм Йөрүзән буена төпләнә. Унлар ыруы берничә төркемгә бүленә. Һыу буенда ултыргандары һыу унлар, урман кырдарда ултыргандары кыр унлар. Башкортстан Рус дәүләтенә кушылгас, унлар ыруы яшәгән ердәр кыр унлар һәм унлар волосына әйләнә. Сибир һәм Уфа дорога караган бу ердәр колонизация осырында әкренләп кысыла. Унлар башкортлары уңдырышлы ердәрен ташлап, урман төпкеленә күсеп ултырырга мәҗбүр була. 1798-1754 елларда башкорт ердәре кантондарга бүленә. Унлар халкы яшәгән ердәр 5-нче, 10-нчы һәм 11-нче кантондар дип йөртелә башлай. Унлар ыруының төп башлангысы Якуб авылы. 1712 елгы Ватан һугышында француздарды дер һелкетеп торган 5-нче башкорт полкының штабы ла Якуб авылында урнаша. 5-нче башкорт полкы Багратион армиясында айрым урын алып тора. Ул төньяк көнбайышта хәрәкәт итә. Хәзерге Санкт-Петербург ерендә француз полклары үтеп инеүен тоткарлап торалар. Бына шундай яусыл, кыю булган унлар ыруы халкы. Минем шәҗәрәм унлы ыруына кергән. Мин үземнең 8 буынымды беләм. Бу безнең зур нәсел агасы һәм бәләкәе дә бар. Безнең шәҗәрә хуҗалыклар. Шуннан Нәүширвән, Нәүширвәннән Рәүл, Рәүлдән Вәлиулла, Вәлиулланнан Нигъмәт, Нигъмәттән Әмир, Әмирдән минем олатаем Фәрид. Минең туган авыл Абдулла, Кәртип куенына хыйнган. Үсеп, ерактарга китһәм дә, бер касан да сыкмас уемдан. Әле генә туган кеүек инек, исәндә йөри идек тупанлап. Безнең алда асылып китте ишек, тормыш китабы дип атала. Безнең районыбызның күренекле шагыйрәһе Ямабикә Солтанованың оныктары булабыз. Өләсәебез безнең гаиләбезнең, авылыбызның, районыбызның горурлыгы. Без уга охшап үсебез дә шигырь язабыз. Мәктәптә укыганда шәҗәрә эшләй инек, әлеге вакытта эшләгән юк. Алдагы көндә без тикшерербез, кем безнең ыруда булган, кем безнең нәселдә булган. Билдәле шәхестәр күп сыккан бу ердән. Хәзер шуларның бере хакында һөйләйм. Якуб Сынмырдин унлар ыруы старшинаһы, башлыгы. 1796-1762 елларда унлар ыруын итәкләй. Каридел районы Якуб авылыннан. Авылдың тәүге исеме Сынмырда булган тиләр. Азак старшина хөрмәтенә Якуб дип үзгәртелгән. Якуб Сынмырдин ихтилалдарда катнашкан. Унлар башкортлары гаиләләрен, катындарын, балаларын үлем язаһыннан хаклап алып калган. Ярлыкау харап 1742 елда Өфе губернаһы вице-губернаторы Петр Аксаковка барган. Батша хөкүмәте хезмәтен югары баһалай. 1702 елда Якуб старшинаһының кантоны байрак менән бүләкләнә. Ошы байрак астында 1712 елгы Ватан һугышында унлар башкортларыннан турган 5-нче башкорт полкы Парижды яулай. Кемнең шәҗәрәһе иң матур икән? Әйдә карыйк әле без. Күрһәтәбез үзебезнең шәҗәрәбезне. Үземнең шәҗәрәмде беләм. Атаем Рөстәм, әсәм Венера, картатаем Фәрдәт, картатаем Зарифулла. Ай, афарин. Алкышлайык достар. Мин Сафиновтар үземнең шәҗәрәмне беләм. Минем әфәй Сафина Светлана Фановильевна, олатаем Фановиль Сафин Мукамилович, олатайның атайы Мукамил. А Мукамилныкы атайы Сафиулла. Алкышлар егеткә безнең бик шәп мәгълүмат ул безгә yetkirdi үзенең шәҗәрәһе турында. Нурдин һиңа бирәбез. Безгә мәктәптә шәҗәрә куштылар эшләргә. Миңа ярдәм итте апам. Шәҗәрәне эшләгәндә без Рәмилә белән нимә белән шөгыльләнәләр, Алатай белән Рәсәй белдек, нинди тормыш үттеләр һәм башка. Шәҗәрәне без 6 буынга катлым төзедек. Алдагы көндә дә без аны дәвам итәрбез, 7гә җиткербез дип уйлыйбыз. Шәҗәрәһен белгән, телен яраткан зирәк, рухлы балалар күп икән Кариделдә.
Хәзер унлар зирәген хайлайбыз. Безнең мәктәптә башкорт теле укыталар. Шуңа мин бөтен сорауларга җавап белдем. Мультфильмды карадык, янда миңа бер персонаж ошады. Аның исеме Уйнур. Уйнур миңа охшаны. Ул нык уйларга ярата. Уйлай да уйлай. Безне классташлар белән бер автобуска тиеп мәктәптән алып килделәр. Миңа мероприятие бик ошады. Без гаилә менән фотога төштек, интервью бирдек. Безнең мәктәпнең малае Камил Зирәк исеме алды. Ул бик күп җавап бирде һәм лайыклы булды. Тамыр студияһы менән осрашуыбызга шул тиклем шатбыз. Бигрәк тә күңелле булды. Һеҙҙең килеүегеҙгә бик ҙур рәхмәт. Балалар бөгөн Нурбустан тураһында йәнһүрәт ҡаранылар. Ул шул тиклем дә файҙалы булды беҙҙең балалар өсөн. Киләсәктә шундай осрашыуҙар булһа, тағы ла бик шат булыр инек. Ғаилә тамыры, фотосессия. Ҡалай матур ғаиләләр йыйылған. Безнең Музафаровлар гаиләсе унлар ыруына керә. Төрле источниклардан җыйган шәҗәрә безнең 5 буынны беләбез. Алдагы көннәрдә уйлыйбыз, төп картатайларны да белеп, табып шәҗәрәгә өстәрбез дип. Безнең ыруыбыз унлар дип атала. Шуннан менә без бу шәҗәрә белән шөгыльләнә башладык бер 10 ел элек. Шәҗәрәдә безнең менә кызыбызга матур иттереп язырга куштык. Минем шәҗәрәмдә Тәкиулла, Туктагул, Сәмигулла, Зубайдулла, Хәбибулла һәм атаем язылган. Безнең шәҗәрә төзү максат итеп куйдык 7 буынга хәтле белергә. Ярдәмсез булмай бит инде. Шуңа үзебезнең олы бабайыбыз, минең иптәшем янынан Ганият бабайга 3 бала белән барып, язып, күп мәгълүмат алып кайттык. Дуҫтар, әйдәгеҙ уйнап алайык. Унлар ырыуы хаҡында нимә иҫегеҙҙә ҡалды? Хәҙер тикшерәбеҙ. Иғтибар. Унлар ырыуы ниндәй халыҡтан килеп сыҡҡан? Һун, Ҡытай, Һинд. Дөрөҫ яуап һун. Унлар ырыуының арҙаҡлы старшинаһы Юлай Аҙналин, Якуб Сынмырҙин, Сөләйман Иткустин. Дөрөҫ яуап Якуб Сынмырҙин. Ҡайһы тамға унлар ырыуыныҡы? Ярымай һәм ук башағы, Балға, Һәнәк. Дөрөҫ яуап ярым ай һәм ук башағы. Вәт молодецтар, дөрөҫ яуап биргән һәр дуҫымдың янсығына Нуртин һалам. Ярай, миңә ҡайтырға ваҡыт. Остом!